Kwbangma tono. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tiprasa area o twi kwrwi jemon twi swnam marinai! Marinai, marinai! Tiprasa area o lama hamya tongma lama swnam marinai! Marinai, marinai! O 26 Josrambari Assembly Constituency no joto tuk lama hamya. Tei obo Pusnam thamani obo Gopal Nagar Lon Bazar kwrwngwi. Yang khai Bati Moidan tok se yang kwrwngwi. Tabuk jora norok bo nuk tongna lamani condition. Obo kwbangma borok sori sak ham hamya phano jesa phano wngthun. Gari bai thana phaina ekdom muskil wngo borok rok mane ekdom osubida ta. Hwnkhe current twi joto se problem o jaga o. Hwnkhe obo rajnitik movement ya thik ase, public ni je reaction. Hoito bui hinale rajnitik phaiden bego oro khaio. Public to reaction tabuk je tong tongnai bongno sable. Hwnkhe obo kwbangma deputation rikha same concept wng tongo o jaga o. Lama problem, twi problem, current problem, block khai gana wng tongo. O VC ni simi saya ang, joto VC no oro 25 VC ka o. Hwnkhe kisa nokbar watwi phaikhe na current 2-3 din off. Twi maya. Nuk tong le social media o kisa watwi phaikhe na kisa wngkha na twi maya problem. Hwnkhe lama o. Himwi naidi lama o bahai. Amoni bagwi chwng oro tini movement ma khaikha. Chwng kwbangma. Norok no mo je kasumani kuno political na tamo? Political to temon ya do. Political amo haiya, political to jesa phano khai tong mano. Hai phano public jesa phano wngwi ang political khai ton, khaiya ton. Problem to problem, same no problem le na borok ni. Naki ba public demand mo hai khe lama kasui bo bare bar maya ni bagwi norok tini je. Deputation temon rikha, aboni kono meaning phaiya. Public same problem tong tong ble. Deputation rikha, rimani yagulo se twi manya, same to same borok kwlaijak. Ekjon borok dino buikhe kwbangma liter twi, 50 hoite 60 liter rok use khaina. Chini oro khe 1-2 liter se manya borok kaisa kaisa ni jam rajak. Khe to nai nai di, pura totally system bebak bai jono khai toni o jaga o. Political tongo twi bai, current tei chini je total economy se borok down khai jio. Mai to baborian maborian, twi nwngma simi ya, omoni bagwi ta. Norok obo sete movement he bui sanani, abo khai kaisa, boni wansuk tai. Norok obo sanmani ki municipality je area rogo watwi wabo current minute ki minute tongma hai khe norok san, twi manti je manmani kuno crisis kwrwi hai khe manmani obo hai khe norok san na tamo hai? Apni hai khe no sano karon borok to borok bole, aro tongbo same no, a jaga khai 1-2 minute ni bisingo no current load shedding khe phai thango. Twi same, mane, biyal kere khe phaio. Norok i par khe no thanglai nai ba Jamra kere khe nai yango je general area bahai khe, 3 kisti twi khai, mane, mai khai tongo. Hwnkhe chini oro khai ekta khaina se weather no nasingwi. Hwnkhe nai nai siri ta bwtwi hai. Norok ni mok tini busu jor twi tongnai na, norok no kunu memorandum copy rok rijaknai da tong? Memorandum copy to rikha, aboni karon tini rok rijaknai, tini rok rijaknai tong? Tini tongo. Tini bo rinai. Rinai sa. Hai phano chwng officially bai tak bo wng paiya kota. Jodi oro norok tabuk naising tongma hwnkhe oro DM, SDM eba DWS eba PWD, oro SDO borok no naisingwi tong. Borok o block ni no swkang ma phegra nai tangwi borok no o je copy rimani tam wngkha problem tamo. Chwng to rikha. Aboni borok answer kisa riphaikha hwnkhe. Norok yakarwi nai. Yakar nai kha.